Siumut sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortaasimasoq naalakkersuisuusimasorlu Vittus Qujaukitsoq partiimi Siumumi ilaasortaajunnaarpoq nutaamillu partiiliornissani maanna eqqarsaatersuutigilereerlugu oqarluni. Tassa sulinera ingerlavoq aamma uninngilaq. Imaanngilaq Siumumiit anigama unittunga. Aamma allanik soqutiginartunik nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Vittus Qujaukitsoq Siumumi ukiuni 28-ni ilaasortaareerluni partiimi ilaasortaajunnaarpoq. Nutaamik partiiliornissaminut isumaliutersuuteqarpoq. Tamannalu pillugu oqaloqateqareerluni. Siumumi peroriartorpunga. Siumumi ukiorpassuarni ilaasortaareerluni ilaasortaajunnaarneq misigisaq eqqumippoq. 28 sinnerlugit suleqataallunga. Aalajangerniarnera taanna imaannaanngeqaaq, aamma oqitsutut aalajangernissara taanna pinngilaq. Taamaattumik eqqarsangaatsiarlunga aatsaat taanna inerisarnikuuara isumaq. Eqqumiippoq. Vittus Qujaukitsup Siumumiit aninini arlalinnik pissuteqartippaa. Ilaatigut nunarput Danmarkimiit aqunneqarpallaarsoraa. Danmarkip nunatsinni annertuallaamik taanna oqartussaaffeqarnera uanga akueriuminaatsilluinnarpara, aamma isumaqarpunga taanna aalajangiisooqataalluinnartoq nunatta annikippallaamik oqartussaanera taanna naammagisimanngilara sivisuumik. Kalaallit nunarput namminersulerumaarpoq. Kisianni Nunatta namminiilivinnissaa oqallisaangaatsiartarpoq. Vittus Qujaukitsullu nunarput namminiilivitsikkusuppaa. Nunattalu namminiilivinnissaata ullulerneqarnissaa Siumumi siulittaasunngorniunnermi qaammatit marluk matuma siorna qineqqusaarutigaa. Siumumilu ilaasortaniit 19-init qinerneqarluni. Sorlaqarfittalerlugu. Illuatungaanilu Kim Kielsenip nunatta namminiilivinnissaanut ullulerusunngitsoq Kim Kielsen. Siumumi ilaasortaniit 48-usunit qinerneqarpoq. Tamannalu Vittus Qujaukitsup akuerisinnaanagu partiimiit tunuarpoq. Namminiilivinnissamut aalajangerniarneq, nalornineq uanga annertuigakku nalilersimavara piffissanngortut ingerlaqqinnissamut. Naak Siumumiit ilaasortaajunnaareraluarluni anguniakkani suli anguniassavai. Tassa sulinera ingerlavoq aamma uninngilaq. Imaanngilaq Siumumiit anigama unittunga. Siumumiiginnarlutit ukua angorusutatit sorsuutiginnarsinnaannginnakkit? Isumaqarpunga periarfissunik tamarmik ammasoq, kisianni sumut iluaqutaassuunga taamatut pingaartitannik suliniaraluarlunga taperserneqartarsimassanngikkumut. Partiinut allanut pioreersunut ilanngunnianngilaq. Pilersaaruteqanngilanga partiinut allanut pioreersunut ilanngunnissannik. Taava isumaqarsimassaaq partiiliorniartutit? Tassa nalilersuininni tassunga killiffeqarpugut. Partiiliornissaminullu suleqatissaminik oqaloqateqarpoq. Kikkut oqaloqatigaagit? Uani atinik taaguinianngilanga, kisianni tamaani ungasinnerusumilu suleqateqarpunga arlaannik. Partiinersut? Tassa taanna oqaatigissanngilara. Peqat partiit eqqaallallaataaqqunngujorii. Qujaukitsoq partiiliussaguni ikinnerpaamik inuit qinersisinnaasut 942 atsiornerannik pissarseqqaassaaq. Sammisatsinniiginnarallassaagut. Ukiuni 28-ni Siumumi aalajaalluni ilaasortaasimasup partiimit aninera siumoqatigisimasaanit assigiinngitsumik tiguneqarpoq. Nutaarsiassaq ullaaq arfinermut avammut nalunaarutigineqarpoq. Siumumilu Naalakkersuisunilu siulittaasup Kim Kielsenip Vittus Qujaukitsup partiimit aninera annerusumik oqaaseqarfiginngilaa. Tusaatissat tiguarput Siumuminngaanniit tassa. Partiiqatigisimasaata Qujaukitsup partiimit aninera paasisinnaanerarpaa naak tamanna tunngavilersornianngikkaluarlugu. Tassa nammineq soorunami aalajangernera ataqqisariaqarpoq. Paasisinnaaviuk? Aap. Sooruna? Innuttaasut namminneq nassiverimaarpaat, tusagassiorpassuit annertuumik sammineqarnikuummat. Vittus Qujaukitsoq Siumumi aasaq manna siulittaasunngorniuttoqarnerani Kim Kielsenimut ajorsarpoq. Qujaukitsup Siumumi siulittaasussatut sassarnermini nunatta naalagaaffinngornissaata ullulerneqarnissaa pingaarnertut qineqqusaarutigaa. Illuatungaanilu Kim Kielsenip Siumut naalagaaffinngornissamut sulinera ullulernagu ingerlanissaa qineqqusaarutiginikuullugu. Ukiorpassuarni suleqatigisimasaata Qujaukitsup aninera paasisinnaanerarpaa. Tassami paasisinnaavara isumaqatigiinnginneq maannakkut pingaartumik aamma akerleriinneq, annertuumik inuttut aamma ilaatigut annernartunik ilaqarsimasoq, ilaqarsimanera pissutigalugu paasisinnaavara. Tamat oqartussaaqataanerata aqqani kialluunniit suniarnerluni nammineerluni aalajangersinnaavaa. Taamaammat partiiqatigisimasaata Vittus Qujaukitsup partiimit aninera ataqqivaa. Tassa kinaluunniit kiffaanngissuseqarpoq arlaannik ingerlarusukkuni nammineq aalajangerneq aallaavigalugu aalajangersinnaalluni, taamaammat inuttut nammineq aalajangernerivaa, uangalu taanna allatut oqaaseqarfigisinnaanngilara. Paasisinnaaviuk aninera? Taanna oqaaseqarfigerusunngilara. Tassa allamik oqarsinnaanngilanga, tusaatisatsiuinnartariaqassavarput, innuttaat aalajangernera taanna ataqqivara. Allarluinnarmut nuussaagut. Aatsitassamik ilmenitsimik Pituffimmi piiaanissamut suliniuteqartoq aatsitassarsiutileqatigiiffik Blue Chair Mining pisassartussaminik nassaarniarnermini pingaarutilimmik maanna ingerlariaqqippoq. Taamaalilluni piiaanissamut suliniut qulakkeerneqarluni. Blue Chair Miningip pisortaa Roderick McEree tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. Ingerlatseqatigiiffik Dundas Titanium A/S-ip Blue Chair Miningip pigineqartup sioqqat ilmenitsimik akullit piiarneqartut siulliit suliareqqinneqarnissaannut tassa maanna isumaqatigiissuteqarpoq. Ingerlatseqatigiiffik taamaalilluni ilmenitsip tunisassiarineqarneranut misiligutissanik akoqanngitsunik suliaqarnissaminut maanna periarfissaqalerluni. Tamannalu ilmenitsip soqutigineqalernissaanut ilaatigut aqqutissiuussissaaq suliniutillu siunissaa qulakkeerneqarluni. Pisisartut soqutiginnilersikkumallugit suliaqarneq maanna aallartipparput aamma suliniut iluatsilluarsinnaassasoraara, Blue Chair Miningip pisortaa taama oqarpoq. Nunaqarfiup inuerussimasup Moriusap eqqaani Stensby Landip qeqertaasaani sissami piiaanissaq ingerlanneqassasoq pilersaarutigineqarpoq. Sissap siorai qernertut ilmenitsimik akoqartupilussuupput qalipaasiornermullu atorneqartarlutik. Ilmenitsimik piiaanermi inuit 100 missaanniittut ukiuni 30-ni sulisorineqassasut naatsorsuutigineqarpoq. Qasigiannguani umiarsualiviup ilaata upernaaq maajimili nakkaalluni aserfallappallaarnerata kinguneranik putorujussuaqalersimaneratalu kinguneranik umiarsuit assartuutit usingiarfigisartagaannut inissaq annikitsunnguaq kisimi atorneqarsinnaagallarpoq. Umiarsualiviup ilaata nakkaasimaneranut pissutaavoq talittarfiup naparutarsui savimerngit nutaanngilillutik manngertorneqalersimanerisa kinguneranik ujaqqat sioqqallu imaanut kivineranni talittarfiup qaavata putorujussuaqalersimanera. Qasigiannguani talittarfiup aaqqissuunneqarnissaa aatsaat aappaagu upernaakkut aputaarpat sikuerpallu piumaartoq Inatsisartunut ilaasortap Villy Olsvigip paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaataanut Naalakkersuisut akissuumminni allapput. Imigassanik aalakoornartortalinnik tuniniaanerit aamma imigassartortitsisarnerit pillugit inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni ullumi siullermeerlugu oqaluuserineqarpoq. Inatsisissamut nutaamut siunnersuuteqartup peqqissutsimut naalakkersuisup Agathe Fontainep siunnersuuteqarnermini tunngavilersuutigai Naalagaaffiit Peqatigiit peqqinnissamut suliniaqatigiiffiata WHO-p imigassamut tunngatillugu sunniuteqarluartumik pitsaaliuinissamillu tunngaveqartumik kaammattuuteqarsimanerata kinguneranik inatsisip maanna atuutereersup nutartertariaqalersimanera aallaavigalugu siunnersuuteqarluni. Inatsisissatut siunnersuut imigassamik atuinerup sapinngisamik killilersimaarneqarnissaanut ilapertuutaassasoq Naalakkersuisoq siunnersuummi aamma allappoq. Siunnersuut ilaqutariinnut peqqissutsimullu ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarpoq. Novembarillu arfernganni aappassaaneerneqariarluni novembarip 16-ianni pingajussaaneerneqassaaq. Kujataani najugarisaq qimannagu perorsaasunngorniartut ilinniarfiat SPS najugarisarlu qimannagu inunnik isumaginninnermi ikiortinngorniat ilinniarfiat Qaqortumiittoq ingerlaannassanersoq nalilersorneqarpoq. Ilinniarfimmut qinnuteqartartut ikippallaartarnerat taamaatitsiinnartartullu amerlanerat matusinissamik pilersaaruteqalerniarnermut tunngaviullutik. Najugarisaq qimannagu Kujataani perorsaasunngorniat qamani ilinniartinneqarnerisa saniatigut najugarisaq qimannagu inunnik isumaginninnermi ikiortinngorniat aamma ilinniartinneqartarput. Allagaqaasitiginikuuarput inersiissutigalugu taamatut ingerlaannartaqassappat socialhjælperinngorniartut inunnik isumaginninnermi ilinniarfiat matigaanni pitsaanerpaatissasut ilinniartut ikippallaarnerat peqqutigalugu. Inunnik isumaginninnermi ikiortinngorniat tallimat massakkut Nuummut nuuttariaqarsimapput. Perorsaasunngorniarnerli ingerlaannassanersoq aamma nalilersorneqarpoq. Perorsaasunngorniat taakkua aallartikkamik 20-aasimapput maannali qulingikkani isikkanilliipput ilinniartut. Taakkualu aamma ingerlaqqinnginnissaat maannakkut aaqqitsitsineq ingerlaannassappat. Najugarisaq qimannagu ilinniarfik matuneqassanersoq, allamut nuunneqassanersoq imaluunniit ingerlaqqissanersoq Naalakkersuisut misissuiffigisussanngorpaat. Naalakkersuisutut aatsaat paasitinneqarpunga taamatut saaffiginnissuteqartoqarsimasoq. Taamaammat Naalakkersuisuni isummerfiginikuunngilarput matuneqarnissaanut tunngassuteqartoq. Taamatulli innersuussisoqarnera Naalakkersuisunut ilaasortap ajuusaarutigaa. Soorunalimi uanga nammineq ilinniartitaanermut naalakkersuisutut uggorivara taamatut inissittoqarnera. Taamaammallu aamma kommunimik ammasumik oqaloqateqarnissara ammaffigalugu. Najugarisaq qimannagu ilinniarfiup matuneqannginnissaa anguniarlugu Kommune Kujallermi borgmester Kiista P. Isaksenip Naalakkersuisunut oqaloqateqarnissamik saaffiginnissutaa ilassilluarneqarpoq. Kommunit suleqataarusussusaat taanna apeqqutaalluinnartoq, taamaammallu aamma matoqqavinnanga siunissaq ungasinnerusoq aamma eqqarsaatigalugu ammaqqinneqarsinnaanera matuneqassappat aamma taanna ammaffigivara, kisianni aamma matuneqannginnissaa anguniarlugu oqaloqatiginninnissaq taanna uanga aamma isumaqarpunga pisariaqartoq. Ilinniartunillu januaarimi aallartitsisoqassanersoq suli aamma nalunarpoq. Maannakkut januaarimi aallartittoq 15-innaat qinnuteqarpoq, nalugagullu qassit suli tigisinnaanerlugit garanteri meeqqat atuarfianninngaanniit garanteri aamma apeqqutaasarput. Najugarisaq qimannagu perorsaasunngorniat inunnillu isumaginninnermi ikiortinngorniat Qaqortumi ilinniartinneqartarnerisa saniatigut Nuummi, Maniitsumi, Sisimiuni aamma Ilulissani SPS immikkoortortaqarfeqarpoq. Qaqortumilu ilinniartut ilinniartitsisorlu ilanngutassiami peqataajumassimanngillat. Kalaallit Nunaat ILO-p innuttaasunut ataasiakkaanut suliffimmi pisinnaatitaaffittut piumasaqaataannut malinnittussanngortoq danskit suliffeqarnermut ministerianni Troels Lund Poulsenimit nalunaarutigineqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat Naalakkersuisullu sinnerlugit danskit suliffeqarnermut ministeria Troels Lund Poulsen Naalagaaffiit Peqatigiit sulisoqarneq pillugu suliniaqatigiiffiata pisortanut taama nalunaaruteqarpoq. Nunarput Danmark aqqutigalugu ILO-mut ilaasortaammat tamanna pilluni. ILO tassaavoq nunarsuarmi tamarmi suliffeqarnermi pisinnaatitaaffiit minnerpaaffissaanik qulakkeerinninniarnermi sulissuteqartoq. Suliffimmi pisinnaatitaaffiit nunatsinni atuutilersussat tassaapput meeqqanik sulisoqarnissamik inerteqquteqarneq, minnerpaamik 15-inik ukiulinnik sulisoqarnissamik killiliineq, arnat angutillu akornanni assigiimmik akissarsiaqartitsineq, sulinermi ilinniagaqarnermilu kinaassusersiunnginneq, ataatsimoorussamillu isumaqatiginninniarnissamut pisinnaatitaaffeqarneq. Suliffimmi pisinnaatitaaffiit nutaat 2021 tungaanut atuutsikkiartuaarneqalissapput. Caribiami Puerto Ricomi anorersuarujussuup kaavittuliortup Mariap sapaatip akunnera matuma siorna apuunneraniit nunami pissutsit suli ajorluinnarput. Innuttaasut 3,4 millioniusut 97 procentii suli innaallagiaqanngillat. Sumiiffinni amerlanerni nerisassat ernullu imigassaasinnaasut amigaataasut guvernøri Ricardo Rossello CNN-imut oqarpoq. Oqarasuaatinut attaveqaatit aamma eqqugaanikuummata ikiuiniartut suliniarnerat ajornakusoortoq guvernøri ilanngullugu oqarpoq. Myanmarimi Rohingya muslimit malersugaanerat pissutigalugu muslimit Bangladeshimut qimarrattut ukunani assini takusinnaavasi, kisiartaanngillalli. Qaammatip ataatsip ingerlanerani muslimit 500.000-it missaanniittut Myanmarimiit Bangladeshimut qimaasimasut AP allappoq. Myanmarimi innuttaasut amerlanerpaartaat buddhistiupput. Myanmarimi Rohingya musliminut inuartarinninnerit, malersuinerit, nakuusernerit, nunaqarfinnillu najugarisaanit ikuallaanerit piffissami kingullermi pipput. Rohingya musliminut saassusseqattaarnerit inuiannut iluarinngisannut nungusaanertut nalilerneqarsinnaasut Naalagaaffit Peqatigiit inuit pisinnaatitaaffiinut tunngasunut qullersamit nalilerneqartoq AP allappoq. Angutinut atuagassiamik Playboymik pilersitsisoq Amerikamiu Hugh Hefner 91-inik ukioqarluni toquvoq. Hefnerip angutinut atuagassiaq Playboy siullerpaamik decembarimi 1953-imi saqqummersippaa. Atuagassiap saqqummersinneqarneranit ussassaariniarluni Marilyn Monroe saqqaaniitinneqarpoq. Atuagassiarlu taamani 50.000-it sinnerlugit naqiterneqarpoq. Ukiullu tallimat ingerlanerinnaani atuagassiaq millioninngorlugu saqqummersinneqartalerpoq tusaamasanngorlunilu. Hugh Hefnerip tusaamasaassutaasa ilagaat arnanik eqqaminiititaqartuaannarnini aamma arlalinnik aappaqartarnini. Sila aneerfigalugu qiianarnerulerpoq, aasallu qalipaatai asinngarlutik kusatseruttorput. Danmarkimi silasiortut DMI-meersut malillugit nunatta ilaa aasaq panertupilussuuvoq, ilaa siallernerusimalluni ilaalu kiannerunngikkuni nillernerusimalluni. Taamaattoqarsimanera pillugu Nuummi innuttaasut ukiarpalaaleruttortoq paasiniaavigaagut. Qalipaatit kajorujuttut, silaannaap nillataarnerulernera seqerngullu pukkilinera aasap qaangiunneranik nalunaarput. Ukioq manna aasaq naggataarlugu Christian Nielsen appisimaarujoorpoq. Aasamut maluginiarpara aatsaat taamak aasaq naatsigisoq, sivikitsigisoq, taavalu aatsaat taama nillertigisoq. Taama maluginiarpara. Malunnarpoq kiannerusoq. Kisianni nilleqattaarluni aarfiu. Danmarkimi silasiortut DMI-meersut aasap qaammataani, tassa juuni, juuli aamma aggustimi nalunaarsugaat naapertorlugit Nuummi aasaanerani nalinginnaasumik kiassuserisartagaanit agguaqatigiissillugu 0,2 gradimik kiannerulaaminersimavoq. Nå, sunaaffa. Malugiviuk? Naa. Kisianni aamma uanga aatsaat maani aasarsiorama. Avannaamiuugama. Taava allaanerujussuugami tappavani. Christianlu aasami atamaannartumik kiattarnera maqaasivaa. Sila allanngorarnermik kissattarlugilu nillertarami. Taamaattumik malugisimavugut aatsaat taama nillertigitillugu aasarput. Aasaq immaqa juulimi aallannginninni maluginiarpara imaattoq. Kissaaqqittoq seqineq assut. Panerlunilu nuna. Angalaninni maluginiarpara panertorujussuusoq nuna. Maluginiagaalumi ilumoorpoq. Qeqertarsuummi tunuani panernersuup kinguneranik nunat ikuallalersut tusarsaaqaat. Avannaarsuanili killormoorpoq. Pituffimmi aggustip qaammataani siallertarnera 1961-imili uuttortarneqartalerpoq. 1975-imilu sialoqarluarsimanera eqqaassanngikkaanni aatsaat taama siallertigaaq. Aasaq qaangiunniariartoq arlalippassuit aasaqqinnissaa qilanaarisarpaat. Aappaagulu aasaq ima oqarfigerusunneqarpoq. Ajunnginneq. Seqinnernerulaassasoq. Soorunalimi aamma, ja, nunaatillu eqqarsaatigalugit aamma taakku siallerfigilaarneqarnissaa kissaatiginassaapput. Aasaq. Sivisunerulaarniarna 17-imut naleqqiullutik. Danmarkshavnimi 1949-mili Ittoqqortoormiinilu 1950-imili qaammat aggustip aatsaat taama sialoqarsimanngitsigisoq DMI-p aamma allaaseraa. Nunatsinni sila aqagu qanoq issanersoq erniinnannguaq tusarfigisinnaavarsi Qanoruumi nutaarsiassanik allanik aqagu ilanngutassiassaqarluta tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarniarisi.